Halo pemirsa, kita akan buat jelly slime seperti ini. Pertama-tama Bahan-bahannya adalah lem water glue, deterjen aktivator, deterjen, slime slime aktivator, activator, sampo, sampo aja boleh, citra, minyak dan kayu putih, gum. dan perlengkapannya adalah bawi atau mangkok, pengaduk makanan, sendok, dan pisau mainan. Tadi tidak? Ya. Astagfirullah. Kadada. Pertama-tama keyakinan. Pertama-tama kita masukkan lem water glue. Lem water glue sampai habis. Aku izin. Ini berapa orangnya nih? Ayo udah masuk ke meja loh. Di meja aja ada loh meja. Pena. Meja. Aku mau nama kana. Iya. Aku bantu ini. Iya. Setelah itu kita masukkan kedusakan Bapak. Kita masukkan samponya. Samponya. Secukupnya. Nah, setelah itu kita aduk sampai merata. Sampai rata ya. Coba dong sayang mudaknya. Nggak boleh. Nah, ikam video akan. Ulang siapa nak? Jangan diulang ada kalau. Jangan. Jangan anak. Kata kau pian madu. Ngalih. Kita aduk sampai dia menggumpal dan kenyal. Terus kita masukkan ini. Kita masukkan activator. Terus kita aduk lagi. Aduk sampai rata ya. Kalau perlu kita tambah sedikit lagi ya. Kerasnya. Biar aja nah. Nah, kita aduk sampai dia rata. Terus? Nah, dia menggumpal dan kenyal. Itu bau. Terus kita masukkan slime activator. Sedikit saja. Nah, satu tutup botol. Setelah itu kita aduk lagi sampai merata. Merata lah. Dibuat ke YouTube. YouTube kak. Sampai merata. Buat YouTube lah. Nah, setelah itu kita masukkan citranya secukupnya. Kalau mau lengkap lagi, lihat di www.koditid.com. Nah, kita aduk lagi sampai merata pokoknya. Setelah itu goms. Nah, dia memang seperti cair seperti ini. Nah, terus kita teteskan minyak kayu putih 3 tetes. 3 tetes. Apa nak? Jangan dibuka nak. Nah, ini sudah 3 tetes. Kita aduk lagi sampai dia merata. Dan ini mulai seperti mengeras. Dan masukkan sedikit lagi slime aktivatornya. Kita masukkan Gum smell baby. Sampai dia mengeras dan kenyal. Nah, aduk. Nolkin no. Jangan diaduk, Hana. Hana jangan. Nama dia ini namanya lupa. Dia mulai mengeras dan menggumpal. Kita aduk terus. Di baja. Sandal.
sudah jadi slime sedikit. Sedikit saja. Jadi Masukkan kita sedikit lagi. Itulah gambar slime-nya. Namaku Olivia. tidak perlu mengenalkan nama ya. Nah, ini sudah seperti pengen jadi. Nah, terus kita tes kelengketannya. Nah, ini masih lengket. Terus kita masukkan lagi sedikit gom. Terus kita aduk lagi sampai dia menggumpal dan kenyal. Nah, dia mulai sudah menjadi slime. Ya. Nah, coba kita tes ya. Nah, slime pun sudah jadi. Slime. Nah, kalau slime-nya masih agak lengket, bisa kita masukkan apa itu namanya, Minyak gomnya. kayu ya, gom maksudnya ya. Kalau mau lebih lengkap lagi, kunjungi www.co.id.com ya. Nah, sudah aku masukkan, terus kita aduk lagi, sudah. Terus sudah jadi slime-nya. Aku mainin ya. Nah, ini dia. Teman-teman, kalau kalian ingin slime seperti yang kita lihat tadi, seperti ini ya, kita bisa kunjungi www.co.id.com yang ada di Sungai Bilu. Ya, bye-bye. Muah. Nah, ini dia slime-nya. Tidak bisa ditiup. Nah, lihat slime-nya juga tidak lengket. Ini tidak lengket ya. Nah, Jangan. ini dia slime-nya. Nah, lihat terus ya di channel kami. Dadah. Sudah. Op, itu nih.